tas ces dej twb txib es pov twg ces thaum no peb mam li khiav ces dej ceev dhau. Kwv tij, ua cas zoo li no lawm? Niam dej loj los lawm, nyob sab qaum teb. Nyob qaum teb, qaum teb nyob siab kawg los dej tseem nyab tau thiab lawm. Tsis paub hais li os, qhov caij qhov tuag sib npaug zog li os no. Dej ces puv siab yug siab yug siab yug xwb lawm. Tam nws loj. Cia tuag sib npaug zog lawm no, tsis hais, hais tsis tau li cas li, cia tuag sib npaug zog xwb lawm. Leej twg nyob Luam Nab Tha, thov qhia neeg tuaj pab, tshuav peb peb kwv tij kwv npawg xwb. Yog tias peb mus tsev ces peb mam thim nyiaj, peb tsis mus tsev ces peb ua siab ntev. Yog tias peb tsis mus tsev, kuv hais lub hoob no peb nyob tsis tau na ces thim nyiaj. Vim rau qhov tias nws tsis yog peb tsis nyob, nws yog ntuj ua lawm. Yog ntuj ua ces Tau mas, tej koj mam tham tom qab, tej koj mam tham qab tau peb dim rau. Txaus ntshai dhau lawm, txhua nej txhua yog pom xov tooj yog lawv xwb, zaum no yog yus. Ntshe yuav thim txoj kev tuag nyob rau tej txoj kev ntse no. Cov yus tsis txawj tsis ntse los kom lawv lam nyob yus puag nram yus tej zos xwb. Yus tuaj nrog luag kawm txawj kawm ntse na, tsis tuaj txog kawm txawj kawm ntse ntuj ua ces dej ces loj tiag tiag lawm. Yus Vias mas tsis yog lawm, nyob puag qaum teb nyob Luam Nab Tha, tsis nyob Vias na. Tsis nyob Vias na, nyob Luam Nab Tha. Niam dej loj dhau. Kawm xwb. Ntawm nug nyob Luam Nab Tha. Kuv tuaj Luam Nab Tha, kuv tuaj Luam Nab Tha tuaj kawm ntawv pem no. Nim no ces dej loj loj tawm tsis tau qhov twg li os. Dej ceev dhau tawm tsis tau li os. Los mas xiau, tsis paub ceev faj, ceev faj tsis tau li os yog no. Peb ces los nyob ntawm me nyuam yaus lub chaw ua si no xwb. Cov neeg tseem qha no coob lawm, mej cov Nplog cov nyob nram no. Cia tuag sib npaug zos no. Tshee li tshee no kuv yeej tuav tsis tau xov tooj, nyob tsis tau tus li a. Peb tawm tsis laib li no. Thov ntuj thov teb pab, tso kab tso kwm peb peb kwv tij kwv npawg lawm, kom peb muaj txoj sia rov qab mus tsev. Yus xaim lawm khwv nab hees thiab. Tiag, nyob Luam Nab Tha, Luam Nab Tha los nag loj dej nyab loj heev. Tau nyob tsis nyob twj ywm puag nram zos, nyob nram Vias. Xav tias ntshe yus nyob nram tej nrad ces yus tsis tau siab kawm ntawv, yus kawm ntawv tsis tau yus yuav, tom ntej no ces yuav txom nyem tuaj nrog luag kawm txawj kawm ntse no, tuaj txog pem no tsis zoo siab xav. Ua tag twb muaj ib pab Nplog tim no, Nplog tsis los pab peb ces tas li. Xuaj de, phij noob. Xuaj de. Neb qab yuav peb tej khoom pawv tag. Xuaj de, phij noob. Koj xav tias liab qab, liab qab no xwb mas yog liab qab xwb mas. Xuaj de, phij noob. Kwv tij los txog 2024. Xuaj de, phij noob. Lawv tuaj puag pem tab sis mas dej loj dhau, hnub no loj dhau lawv tsis pom peb li, thiab qw lawv tsis hnov. Cov pem nyam, ib tau tuaj kawm ntawv puag pem Luam Nab Tha los, tuaj kawm ntawv puag pem no. Dej loj loj nyab tsev tas tej no ces poj neeg ob tawm neeg li. Hov, tau kom nag tu. Xeem tej ntuj los nag loj rau sab Suav teb. Xuaj de, phij noob. Lawv, kuv xov tooj roj yuav tas, kuv yuav muab tua ib pliag thiaj tau hu rau lawv. Nab khw, khw xoom, xoom thiab. Xiab, dej loj tiag tiag li. Tej tsev no siab npaum no dej ploj no tas. Dej ploj yuav tas. Daim no ceev dhau lawv tuaj tsis tau daim no. Lawv caij tuaj pem txoj kev pem. Yog foob los pais dawb nab nge laiv, yog hav thab kuv phais mas xuaj. Phais ua nam, ntawm no dej ceev dhau cov kuv phais lawv tuaj tsis tau li. Lawv hu rau lawv xwb nplog xwb nplog hais tias lawv tuaj tsis tau pem, pem dej loj dhau. Xuaj de, phij noob. Xuaj de, phij noob. Mam tau qhov xav xwb, xav li mas txhob tuaj. Nej saib lub tsev nram no na, lub tsev nram no ces ploj tas lawm. Nram no na, dej ti nkaus yees thab, ti nkaus tsu tsev na. Xuaj de, phij noob. Lawm. Tsis paub li, los ib lub tsis los thiab. No dej ceev dhau. Lub twg phwj? Lub twg pij nyab. Tab sis mas thov kom dej tsuas txij li no hauv tsis txhob nyab tuaj ntxiv. Txhob pub dhau daim paib xiav. Xuaj de, phij noob. Khwb pais npoj xoom xoom. Xiab, ib pliag no peb kawg nce ntoo xwb na. Yog qhov no, yog tias hnub no dej tsis yau peb tawm tshaib mus ces hmo no peb kawg pw ntawd ib hmo. Tej ntoo los yeej tsis taug luag nce tej kas phes na. Tej kas phes nyob tom no ces tawg pig pig poog poog, cuag npaum nkaus dab tsi los mus. Ho tus choj nyob puag tom yawg no ces tsam no phwj tas tus choj tas kuv thaij nej saib. Xuaj de, phij noob. Tsom kuv ntsej muag nej saib, tsom peb nej saib. Li no peb zoo no tas xwb. Tsom kuv ob yawg kwv tij no xwb. Tsis tau li. Kuv tuaj pab tsis tau peb li, no tseem tshuav ib co nplog nyob tsam. Xuaj de phij noob ơi! Xuaj de! Xuaj de phij noob ơi! Xuaj de phij noob ơi! Tam no tub nroj yuav tas li. Qhov phoj tub me tub. Tsis hais lus si liam thaub. Hello, no mas ab tsi os? Tsis muaj neeg tuaj pab peb li, tam sim no dej loj dhau ntshe lawv tuaj tsis tau, lawv tuaj pom lawv tuaj puag pem pem xwb, ntshe lawv tuaj tsis nram no. Tsis muaj nkauj li, no tsis muaj li, pom lawv tuaj tuaj, pom lawv caij nkauj tuaj pem dhau pem xwb, peb qw qw lawv tsis hnov li os. Dej yeej nyab tshuav li ib tawm neeg dej txog peb ho, yog no. Nej cov nyob tim ko ces a tsij fiv yeem tim ko xwb. Ua, yog tam sim no, a tsis tau. Ua, yuav cas los npaj no a tsis tawg npij nplooj phooj cuag los a tsis no. Peb tsis paub mus qhov twg li os, yog no ces yog nyab qhov tshaj no ces peb nce mus nyob saum ntoo xwb. Tab sis mas ntoo los xyov li tiag, dej los no a pab xoob lawm thiab xyov li, peb nyob ntawm no seb nag puas yoo mus ntsis. Li os. Tsoom kwv tij kwv npawg, Ntxawm Muas, koj tub tuaj mus kawm ntawv deb, koj tub tuaj txog pem no dej nyab loj zog, koj tub tawm tsis qhov twg li os. Koj paub neeg nyob Luam Nab Thas lawv tuaj pab. Hais kuv phais lawv tuaj pab koj tub ces thaum dej nyab loj tawm tsis tau qhov twg li, dej nyab vij tas lawm os. Koj tub ces tsis paub tawm qhov twg li lauj. Dej nyab loj dhau tawm tsis tau qhov twg li os. Xuaj de phij noob ơi! Xuaj de! Hu xov tooj rau niam thiab txiv los lawv nyob deb dhau, niam txiv los nyob puag Xais Xoom Npus ne, yog no tuaj Luam Nab Thas nyob puag qaum teb ciam teb Suav thiab. Xuaj de phij noob ơi! Xuaj de! Dej ntaus ib lub tub yees los muaj khoom noj hauv ntau kawg. Has kab tuj vaib lais kab tuv npo. Ua xiab, kab tuv yeej tsis muaj li, muaj ob nyuag no xwb. Xuaj de phij noob ơi! Nram no dej ceev rau lawv los tsev nram no. Ua, yog koj saib mej tso mej du los tod yog. Ua, tso mej du loj loj los tod. Peb lub hoob pem aib pom di npaum puag tod aib. Yog tiag yom, coj qhov tias, yog tiag. Peb lub hoob nyob ntawm qhov thaiv no nrad xwb. Lub no twb yog lub dab tsi, lawv lub txaj dub dub na. Lawv lub txaj dub dub, qhov no peb lub hoob nrad. Tias lub no, lub txaj dub dub nyob puag tod tsob ntoo tod lawm. Tuav kuv pais muab. Lub no yog lawv lub vaj mab phav, mi noj qhuav. Tuav, koj pais muab. Koj tus neb me ntsis. Rau qhov tau xaim los daim. Koj muab los ces koj caij, koj ib sab tes tuav los. Xuaj ne, phib noog. Tsam hmo no peb tsis tau dab tsi noj. Koj mus puas laib? Laib. Kuv twb zoo saib. น้ำลงแล้วหรือขึ้นวัดมึง Xuaj ne. Lawv kuj phais tuaj pem no. Lawv tuaj pab peb os. Lawv tuaj pem no seb lawv pab tau peb cas. Lawv xav yog pab peb huv. Lawv lub nkoj ko peb caij puas laib mas maj mam tau ib tug mus na. Lawv dej tas zog, lawv dej tas zog peb puas ok mus mas. Lawv tuaj seb lawv los pab laib peb. Ub, xuaj ntawv nplog tsis paub nyiam ntawv Hmoob niam laus. Dej ces puv zus na, dej tsis muaj qhov nqig na. Tab sis mas cov kuj phais npauj ntxhuv xub yug koj tas yeeb kwv. Peb ces tsis paub mus twg tshaj qhov no ces nce ntoo nyob na. Ub, tshee dau kwv tij, lawv tuaj mus pab lawv cov kwv tij Nplog, Hmoob ces lawv tsis pab peb, rau qhov tias mej cov Nplog ntawm no thiab. Taab xab tib tsis tau li kwv tij. Kwv tij npog yam no nyees mis ve las laib xuv. Tsis ntshai li cas na, laib xuv no yog puas muaj neeg pom neeg tuaj pab na. Nej cov sau ntawv tsis koj tuaj. Yug xaim no no, me ntxawm nyob puag pem Luam Nab Tha, tsis nyob Ua Npias no qhov no nyob Luam Nab Tha. Luam Nab Tha lawm, Luam Nab Tha lawm. Kwv tij, aib los ze zuam. Tab sis muab los ntej tsam ib lawv ho tsis pab peb os. Yog no lawv mus pab lawv cov neeg no lawv tsis los pab peb os. Seb tus npawg Xiaj no pais muab pom laib lub thawv na, peb puas yuav khoom noj cas. Puas ok mas aib. Xuaj de phib noog. Seb cas aib mus muab pom laib lub thawv no los seb puas yuav khoom noj cas, tsam ib chim os peb tawm tsis laib peb thiaj tau khoom noj. Tshee dhau. Lawv vas ntawd, yug xaiv yug npab ntaim ntxawm muag nyob Luam Nab Tha, nyob Luam Nab Tha, nyob Phoo Xais, nyob npab Phoo Xais os. Ib no ces qhov no yog lawv ib qho chaw ua si lawv lub hoo hem ne yom, lawv lub hoo hem ces lawv lub npab phav no ces peb tsis muaj chaw tawm ces peb los nyob saum lawv lub me nyuam chaw ua si no. Aib, seb pais tsis tau kav liam aib. Ub, kwv tij, xov tooj roj yuav tas, tsuas laib no nej saib xwb na. Leej twg paub neeg nyob rau Luam Nab Tha ces tuaj pab, nyob npab Phoo Xais, nyob ntawm tus choj, ze ntawm tus choj. Npab Phoo Xais. Npab Phoo Xais. Xuaj de. Saib cov kub phais tuaj txog pem lawv puas los pab peb cas. Nyaj thib npoj mis qhaub kis xiam dab yug kais kas xuaj npaum dab. Xio, cuav cas tam sim no ces yog hais tias nag tub no mas thiaj poj phais ntsia, yog nag tseem los loj tshaj no ces ib ciaj ob tuag qhia ncaj ne. Yog tias tsis muaj chaw yuav mus nyob a. Qhov hais poj phais dawb mus ua tsaug. Saib cov kub phais nyob pem no. Tsis pom ne. Ib leeg xwb a. Tab sis tau kom lawv cov no pais ploj pem rau peb mus muab. Txhais tooj rau tas lawm, tsis seb cas. Tau kom lawv cov no pais ploj pem peb mus muab yog. Los pem no, cov qub phais ntawd lawv pais, yog tias lawv tsis pab peb lawv pais ces peb mam li pais rub lub ko los. Cov ntawd ntxim tsis yog qub phais na. Koj pais muab tsam ib pliag lawv pom. Tshee dhau kwv tij. Dej yem phwj zus dej puv zus puv zus, nqaij saib dej txog kiag qhov dub dub no. Xiam kiag qhov uas tas peb xiam phem kiag lawm. Uas tas peb tab xiam phem tej zaum peb tsis nyob qhov no na. Uas tas peb xiam phem lawm. Los vam ntawd. Ib lub kav thav los thiab. Lawv lub me nyuam nkoj pem no los me aiv dhau ces dej ces puv puv lub nkoj lawm ib sij rau dej lawm xwb, xyov lawv pab tau peb os. Tsis, mas ib tug ib tug thiab hnyav dhau. Me npog thib li yuj npog li tsis nyob no li li ua cas ya. Tsis yog, tej zaum lub tub yeej koj mus ze tod aib ka le tsis pab aib. Ua no peb yoo ib hmos yog tsis ua cas. Li nyob puag pem ub pem. Thov, thov pab, thov pab yawm txwv koob pab. Nam thuam tes mws le vas. Tsis paub li xiab, yeej tsis paub xyov dej nyab dej txij li cas. Nej puas pom lawv laib xauv cas peb ces nyob hauv ua plawv no peb ces yeej tsis paub xyov dej nyab txij cas tiam sis mas yog no tus niam dej loj dhau ces dej nyab thoob tas a. Li nyob tej zaum li nyob puag pem tus lam xov tooj pem li lawm. Aib de aib pais xais lawm. Aib tseem mus no lawm, aib tseem mus, aib mus muab ib pab lub thawv pem no los. Tsam ib ntsis peb ho mus no peb ho tawm tsis peb thiaj tau khoom no rau qhov lub thawv no nkaus muaj ib co khoom nyob hauv sub. Qhov haib poj phais dawb lub tso thov kom mo no peb sawv daws peb kwv tij kwv npawg poj phais, thov kom peb txhob ua cas. Peb nyab dab oos, dej nyab tas li os, yog no peb tawm tsis laib li os. Peb ces tib pab liab liab qab los xwb. Dej nyab tas li, peb tawm tsis qhov twg li os dab oos. Nyob npab Phoo Xais nyob Luam Nab Tha. Dej nyab loj dhau, dej ces ti nkaus tej tsev no tas li os, tawm tsis tau qhov twg li os. Nws xav tib ua li os, xo di rau xiab, hais poj phais dawb. Nyob twg na, nyob Luam Nab Tha na, tau ob peb hnub ces Luam Nab Tha los nag loj dhau ces los rau nag hmo tsaus ntuj ib tag hmo thiab. Hnub no tav su ces los nag loj dhau ces dej phwj loj dhau dej los nyab kiag no. Tsis, lawv tso hlua kom lawv pais tim lub tsev tim. Tej zaum los pab peb os, seb lawv puas yog lawv los pab peb. Thov kom peb poj phais, thov kom ob tug neeg no poj phais peb los poj phais. Khuem ntais thau ham tam luaj mas xuaj dab oos nyob nyob moos uas Luam Nab Tha, nyob khuem Luam Nab Tha, nyob moos Nab Tha, nyob moos Nab Tha, peb nyob lub npab Phoo Xais. Sau ntawv Nplog na, tsis paub ntawv Hmoob na. Qhov ab cav ham vib thi mas xaj yuj. Cia seb na, cia seb lawv puas los pab peb li cas. Peb ces tib pab ces tshee tshee no. Twb hu lawv os, twb hu lawv lawm, lawv twb pom peb seb lawv tab tom dai hlua los li cas. Xov tooj rau tas thiab muab xov tooj tua na. Qhia rau nej tias nyob Luam Nab Tha na, xyoo no yog ib xyoo uas tsis zoo, ntuj los nag loj dhau lawm. Xub xub dawb ua li os. Saib na, aib mus muab puas laib cas. Puas zoo no thaum, aib muaj ib tug tes, tau tus tes. Lub koj hnyav koj rub laib los. Pais av tsis av? Pais khoom noj. Ha? Kev le no. Los na. Xuaj da pib no. Li ntawd kuv txiv hu tuaj, lawv hu tuaj kuv nrog lawv tham ib pliag muaj cas peb mam los sib tham dua na.